faafetai faapitoa atu, e le gata i si o tatou aiga nei, paia le au valaaulia, tupu ma ee, tamalii ma failauga tainane foi, ia, ua si o tatou tauliu o tatou mafuta, fitaituga taupeau mai, luga o le ea, vasa, ua lava faamoemoega i se agalelei lenei aso ma si o tatou Tama e ala i le faamanatuina o le tuuina atu o lona maa faamanatu. Faamanuiaina le agalelei faasoa o le tatou Matai, ua na tapuaaoina lo outou soifua a o se ola vaivai. Lenei taeao, o le taeao sa tofa, o le taeao sa lupe. Sa taumate le ete pe tua ma ni a lenei faamoemoe. Peitai ane lenei aso, tatou vaaia le matagofie ma le faamaoni o le Atua. O lea ua tatou faatauina ua tau lau o faamoemoega, e ao lava ona tatou faafetai atu ia te Ia. O lenei itula, o le a tatou pese i se pese ua saunia. A mavae le pese, ona o saunia lea o se tatalo muamua. A maea le tatalo, ona tuuina atu lea o sina mafaufauga faaleagaga e fitoitonu i lenei aso ma lona faamoemoe. Tuuina atu le avanoa mo se tatou pese. Lo matou Tama e o luga lava i le lagi, Soona fiafia lava o matou loto ma faamoemoe matou te avatu le faafetai ma le faamanumu ia te oe o matou Aua ua e faia lava mea sili mo i matou. Lenei lava aso sa tuufoeina e le tinā ma le fanau o aiga. Faafetai le Alii e, auā sa tauasa mai auala mamao i luga o le ea, o luga o le vasa, o luga foi o le fogaeleele nisi o le fanau. Ua toai taunuu le matou feiloai aemaise o aiga. Ua matou feiloai i le fiafia. Fesoasoani mai lou Agaga Paia e faalautele ma faailoa ia i matou le taua o lenei faamoemoe, aemaise foi ina ia mafai ona matou lagonaina e i ai faamoemoega, e i ai le sini autu, e i ai foi mafuaaga. Tatalo i lau afio faatasi mai lau afio mo i matou, ina ia iu atu mea uma i lou lavagirina. O le tatalo lea, faamagalo ni o matou faaletonu, matou ole atu ai i le suafa o Iesu. Amene. Amene. Ia, e faamalulu tatou aiga afai e i ai se feeseeseaiga o tatou polokalama ma la outou polokalama, ia, ia ona tatalo atu i le taimi ua sola. Sa faatali mo se polokalama a le tatou aiga, ui lea, sa le afaina. O sina mafaufauga faaleagaga o le a maua mai nei i le Afioga Paia a le Atua i le Tusi a Iosua. Iosua lona mataupu e 4, ou te faitauina le fuaiupu e 4 seia faagata mai i le fuaiupu e 7, e faapenei lona faitauina. Ona valaau atu lea o Iosua i tagata e toa-12, na tofia e ia ai le falaga a Isaraelu, taitasi le ituaiga ma le tagata e toatasi. Ua fai atu foi Iosua ia te i latou, Ia outou i atu i luma o le ato laau a le Alii, lo outou Atua i totonu o le Ioritana. Mai ia outou taitasi ma sii ae se maa i lona ua, e tusa ma le faitau ituaiga o le fanauga a Isaraelu, ina ia fai lenei mea ma faailoga ia te outou. Pe a fesili mai a outou fanau i se aso, e faapea mai, Pe se a ea le uiga o nā maa ia te outou? Ona outou tali atu ai lea ia te i latou, Na vaevaeina le vai Ioritana i luma o le ato laau o le feagaiga a le Alii. Na ui atu ai Ioritana, ona vaevae ai lea o le vai o Ioritana. E faia foi nā maa ma faamanatuga i le fanauga a Isaraelu e faavavau. O se manatu e faaautu ai se lagona o lenei aso. Pe a fesili mai a outou fanau pe se a le uiga o nei maa ia te outou, ona faapea lea, E faia foi nā maa ma faamanatuga i le fanauga a Isaraelu e faavavau. Tonu Afioga Paia a le Atua, e tele ma anoanoai le uiga ma le faa ma le faauigaina o le upu maa. E tele foi faamanatuga ma pine faamau. I le amata mai e folauga a le fanauga a Isaraelu i le Tusi o Kenese, fai mai a o malaga Elia, ua lata ona pou. Fai mai ona afe lea mai o lena miti na ia vaai i agelu o aeae ma ifoifo i le apefai e tu i le eleele ae tau lona siusiu i le taulotoaiga o le lagi. Ua te i o ia na moe ona manatua lea. Na fetalai le Atua ia Iakopo. Fai mai le tala a le Atua ia Iakopo, Iakopo, o le a le toe igoa oe ia Iakopo, a o le a igoa oe ia Isaraelu. Ona tatalo lea o Iakopo ma ia manatua ai o le maa lea, le maa na fetaiai ai ma le Atua ma suia ai le igoa o Iakopo ia Isaraelu. Ae fai mai a o faia foi le taulaga a Elia ma fai taulaga a Paala. Mai na filifili e Elia maa e 12 e tusa ma le faitau aofai o le fanauga a Isaraelu, ua fai ai le fata faitaulaga. Ma ma osi atu ai le taulaga mu i le Atua. O nā maa e fai ma faamanatu e faailoa ai le moni o le Atua, e faailoa ai le silisili ese o le Atua, e faailoa ai e tasi lava le Atua e pule aoao i mea uma. E faapena foi le tusi a Iosua. Fai mai ina o le aso foia le faluga a Isaraelu le vai o Ioritana, na faatonu e Iosua le nuu taitasi mai le ituaiga o Isaraelu 12, ia sii ae se maa i lona ua. Fai mai ina ua taunuu le faigamalaga, na faaputuputu lea o maa e fai ma pine faamau o le alofa faasoa o le Atua, le faigamalaga umi, le faigamalaga e taumate pe tua mai ai, le faigamalaga sa tauiso taumate auā e mamao le ala. Ae fai mai ina ua uma ona faaputu o maa, ona fai mai lea o le fesili, Fetalai atu Iosua, pe a fesili mai outou fanau, pe se a le uiga o nei maa? E maa e fai ma faamanatu, e fai ma faailoga i le fanauga a Isaraelu e oo i le faavavau ua tatou i ai i lenei aso, ua tatou molimauina o le tuuina atu o le maa e fai ma faamanatu o le Tama iā Faaofonuu Panama. O le maa e fai ma pine faamau. O le maa e fai ma faailoga. Ailoga i ai se tasi o outou le fanau na fesili mai se isi o fanau pe se a le uiga o lenei maa. A ua fetalai le Afioga a le Atua, pe a fesili mai a outou fanau, ia outou tali atu e fai ma faamanatuga o le Tama sa fai ma siliaga i le aiga, o le Tama o le tagata aoga sa fai ma faamanatu, sa faatonu, sa faatino, o le Tama na saili ai i lana tausiga ma lona agalelei, lea ua outou sapi ai i manu o le Atua ma manuia o le Atua. Faafetai ia te outou le fanau. O le lagona ma le faamoemoe ia avea le maa e fai ma faamanatu ia te outou le fanau galuega lelei sa faia e le Tama, lona alofa faamaoni sa faia i le fanau, aemaise foi o lana faasoa ma lana tuualalo, e le gata i le tinā ma le fanau, ae sa fesili ai le tofa ma le faautautaga a le aiga. Alofagia e le Atua ia i ai ana faamanuiaga, e le gata i tama o si o tatou ai nei o tatou mamoe, maua pea la latou tofa ma le faautautaga loto mai le Atua, aua le faafeagai ma tiute ma faiva, ae le gata foi lea o le tautaiga o si o tatou nuu. Soo le ula fautua i tinā, aua le fautuaina o tama, avea o se aiga e alualu i luma, avea o se aiga e fealofani, avea o se aiga e fai ma faataitaiga lelei, a o se aiga e ola ma sa'i i le Atua ma lana feau ma lana galuega. Faamanuia mai le Atua i lenei aso i le mafaufauga faaleagaga ina ia tupu ma ola ma faalautele i loto ma agaga ina ia mafai ona fai ma molimau o lenei aso. Ia, a o lenei itula, ia o le a tuuina atu i le taitai o le polokalama, ia, mo le faamanuiaina o le tatou maa. Ia, a mavae ona tuuina atu lea o le avanoa i le fanau, ia, mo le faitauina o faamanuiaga e pei ona tuuina atu maa. le agaga faaaloalo. Ia, faafetai atu i lau Susuga i le Upu, ia mo le sauniga matagofie i lenei vaega o le taeao. Mafai foi ona tatou mua mea i Matautu Sa, toto foi le niu i le va tuaoi ma lo tatou Tama i le Lagi. Ia, se taimi o le a faapea ona mai o le a faapea ona tu atu ma lou matupalapala. A o lenei taimi, ia, o le a oo atu le tatou polokalama, ia, i le Mo le silafia i lenei aso, ia, e lua vaega o le tatou polokalama, o le maa, ia, ma lona aso fanau. Ia, o le taimi la lenei o le a valaau atu i lau susuga i le Epikopo, ia, o le a susu mai lau susuga e te otiina le lipine, ia, ma faitau foi e lau susuga o lo o fai lau vaaiga ona o matou ua le lelei le vaai. Ia, a maea lea, ia, ona faagasolo atu lea o le tatou polokalama. Ia, o le a tatou faitau faatasi le tasi, lua, tolu, ia ona otiina lea e le kopo le tatou lepine. Tatou faitau faatasi, tolu, lua, tasi.